Yang manakah kepala yang benar? Oh my God! He because he broke. Oh my God!